eelmine kord siis sai räägitud siis rakendustest, nende sidumisest, ma hakkasin natukene söödakorvidest, siis räägiks ka nüüd sellise hädavajaliku ära ka siis nii-öelda fiidripüügil siis kasutatavast lipsumaterjaalidest, millised siis mina kasutan, millised peaks kasutama ja mis tingimustes teatud siis tamiile kasutada, siis konksudest, mida siin peaks siis silmas pidama, kuidas siis näeb välja siis normaalselt söödastatud konks, ülesöödastatud konks. Räägin siis fiidrikummist, et kuna siis oleks mõistlik seda kasutada ja see on siis valmis ka juusrakenduse. Vaatame, kuidas siis need tõugud siia juusele saavad, et ehk siis see rakendus, millist siis mina aegajalt fiidripüügil kasutan. Nii, läheme siis edasi, et kõigepealt siis tamiili. Tamiile siis on erinevaid, neid on nii-öelda siin fluorokarbon, on monofiil, neid on erinevad värvi, see on siis selline kämo, ehk siis ka 3D-efekt, et siukene omamoodi põnev. Olen juba proovinud, et töötab küll, kala minema ei põgene ja kõik on hästi. Nüüd, mis siis nende puhul? Ehk siis, milline peaks olema siis enamasti kasutatav lipsumaterjal? Lipsumaterjal eelkõige, jah, võiks siis olla selline camouflage, eks ole, mingit siis värvi, enam levinud on siis selline läbipaistev, aga see siis on selline 3D-efekt, ehk siis kalale vähem nähtavam. Nii, üks asi, teine asi, tamiil, lipsu tamiil peaks kindlasti olema pehme, et võimalikult väikese mäluga. Mille jaoks see vajalik on? See on vajalik sellise ettevaatliku kalapüügiks ja just siis selliste väikeste konksudega püüdmisel, et see sööd seal põhja peal näeks võimalikult loomulik välja, et ei oleks igasuguseid selliseid, et jõh ei oleks seal põhjas, et sellised püstina. See nagu siis demaskeerib seda tamiili seal põhjas ja ettevaatlik kala muutub veel ettevaatlikumaks ja ta lihtsalt ei võta siis seda sööta nii hästi või võtta üldsena, et siis selline tamiil peaks siis olema põhiliselt kasutatav. Nüüd fluorokarbon, et väidetavalt on siis fluorokarbon nähtamatu tamiil, et noh, mis seal siis ikka, et võiks juba aeg kasutada, aga tegelikult see, kes niimoodi arvab, on valel teel. Fluorokarbon ei ole nähtamatu, vaid ta on ka vähem nähtavam. Aga fluorokarbon peab olema komplektis ja sellel tamiilil siis lipsunäol just on oma koht kasutamiseks, kus siis sellise tavalise monofiiliga võib püük osutuda võimatuks. Ja milline see koht võiks siis olla seal jõe põhjas või järve põhjas, aga just sellised kruusased kivide, teravate kividega, ehk siis kõvad sellised põhjad, kus on siis järve karpi asja, mis lõikab seda tamiili üsnagi siis hästi, et seal oleks siis see fluorokarbon. Ja kuna fluorokarbon siis peab nii-öelda nendele igasse hõõrdumistele, lõikumistele paremini vastu, ei ole ka ideaalne, et ikkagi mida peenem tamiil, et seda ikkagi ta paremini katki läheb. Ja mille pärast siis just ei oleks otstarbekas igal pool kasutada fluorokarbonit, vaadake, mis juhtub fluorokarboni. Fluorokarbon on selline üleüldiselt jäik tamiil ja ta on selline nagu vedruna. Ehk siis täpselt see sama asi, mis ma ennem rääksin, et ta jääb sinna põhja sellise vedruna. Hooluses vees kui tõmbata natuke sirgemaks, seal ka kõik see liivub üles alla ja võt, siis hakkab see tamiil teil seal elama. Et selle pärast siis ikkagi iga kord selles kalapüügis mitte kasutada, et see võib hoopis hea asemel saada halb, et kaob ka see viimane võtt ära. Et siit nii palju siis hetkel fluorokarbonist ja üks asi veel, et fluorokarboni testid on ka reeglina siis väiksemad
kui siis monofiil, et kui siin 0,16 fluorokarbon on siin 1,9, siis tavaline näiteks monofiil 0,16 on kindlasti seal kas 2,5 kilo või tema test on ka suurem. Et siis selliselt, kuna siis tavalist on ilgastada, kuna fluorokarbonit. Nii. Nüüd siis tamiilide diameetrid, jah, et ei ole need numbrid kõik siin nii ilusad, kui tegelikult välja paistab. Mitte kõik tamiilid ei ole, võt siis täpselt siin märgitud diameetris. No vaatame seda, siis siin on 0,10, 2,9 kilo, teist on päris vinge, jah. Et võibolla see juba ka meelitab, et peenike tamiil ja väga siukse hea testiga, aga võtame siis sellise vahva aparaadi nagu on mikromeeter, jah, ja vaatame, mis me siis, siis selle reaalse pildi siit saame. Et kui see tamiil meil on näiteks, no, 0,10 ja ma saan siin 0,15, see on ikka päris palju. Nii, vaatame siis järgmisel, võtame ühe prooviks see, võtame siis selle fluorokarboni. Fluorokarbonil meil 0,16, et võib mõõta erinevate kohtade pealt seda miile, aga väga suures plaanis see nüüd midagi ei muuda, et see väike kõikumine tuleb sisse, mis meil näitab fluorokarbon. No nii. Ja palun. Ma ei tea, kas numbreid naa on, 0,16, isegi natukene veel peene. Okei, kõik klappib, järelikult aparaati ei valeta, vaid valetab see mõõte, mis on siis seal tamiili peal. Et mina olen neid tamiile siin juba erinevaid testinud, et see on nii, et teatud tamiilid on mõõdus, teatud tamiilid ei ole mõõdus ja kas nüüd sellest on ka palju halba, tegelikult ei ole. Et siis need tamiilid siis ei ole sellepärast üldsegi halvad, saab väga hästi nendega püüda, et selleks oleks vaja siis need tamiilid ikkagi üle kontrollida, kasutama siis teatud siis tootja oma, et milline siis on siis kas mõõdus või siis lihtsalt siia siis kirjutada peale, näiteks et see 0,10 on 0,14, ja nii edasi ja ongi korras panna need karpi ja me teame selle tamiili siis õiget läbimõõtmine. Et need ei ole sellepärast kehvad, aga miks nii tehakse, ei tea, kas siis sellepärast, et näidates siin nii-öelda siis 0,10 on nii hea testiga, et siis mingi müügi hit, ma ei tea, miks nagu nii on. Aga siiski sellised tuntumad firmad, tamiilid on ikkagi mõõdus, nii et noh, kas siis Hiina kaup või nurgatagune teema, ot ei tea. Nii, tamiilide poole pealt nüüd veel nii palju, et nüüd paneme neid natuke põlema ka. Nüüd on tavalise ja võtame siis fluorokarboni ja võtame siis veel ühe fluorokarboni. Kas fluorokarbon ikkagi on fluorokarbon või ta ei ole? Ja seda on hästi lihtne kontrollida, selleks on vaja jacksi ja võtta siis rull tamiili ja paneme selle siin põlema. Et tavaline tamiil põleb nagu sära küünal. Nii, jah, võtame. Hop. Nii. Fluorokarbon. Siin on ka peal fluorokarbon. Jah. Ei ole, et ta oleks kaetud mida iganes, et täitsa kirjas on fluorokarbon. No vaatame, mis siis juhtub selle fluorokarboniga. Ülegi pärast ta põleb. Et jälle üks siukene põnev asi teadama, et kõva põhja peal vaja meil kasutada fluorokarbonit, võtame sealt karbist fluorokarboni, aga ikkagi tamiilid lähevad katkina. Võtame siis selle fluorokarboni, ei põle, võt õige fluorokarbon põleb täpselt nii kaua, kuni ta hoida juures tuld. Kustub ära, see on õige fluorokarbon. Nii, jällegi meil üks trikk teada ja jällegi oleme targemad, et täpselt siis, noh, ma ei tea, kas nüüd jacksiga seal poes lubatakse ringi käia ja põletada neid asju, et see on üks asi, aga nüüd siis teie teate ka, mida siis kontrollida ja
millist tamiili siis kasutada, ehk siis veel siia siis see vahemik, mis siis võiks karbis olla nii-öelda diameetri ehk jämeduse poole pealt, noh, see on iga oma valik 0,12 kuni siis viimane lagi võiks olla 0,18, et selles vahemikus tamiile siis peaks olema nii siis fluorokarbonit ja enamjaolt siis neid tavalist siis monofiilimist siis tamiil on pehmene. Nii, hetkel tamiilide koha pealt kõik, et liigume edasi siis konksude juurde. Ja konksud, ja see valik on meeletu, konks on erinevaid, neid on siis väikseid, neid on suuri, neid on peenikese traadiga, nii kui owner on näiteks ka märgitud siin peal, neid on jämedama traadiga, neid on erineva kujuga, sellised ebastandardsed osad konksud on siis mõeldud siis ka rohkem teatud söötade jaoks, nii nagu siis on siis see konks, millel siis on peal siis nii-öelda kidad, ehk see siis rohkem selline ussi konks, et see ussid varre pealt siis ei tuleks maha ja püsiks siin ilusti ja kataks seda varre ära. Ja nii edasi, et kõike seda hoomata, noh, see on keeruline ja ei ole ka vaja, et ma räägin ära siin siis sellised põhitõed, mis siis võiks ilmas pidada fiidripüügil ja mitte ainult fiidripüügil, et ka korgiõnge juurde see asi nagu teema käib. Nii, esimene asi, hakkan pihta, et konksudel on siis pakkide peal siis on numbrid, jah. Siin on 12, siin on 8, siin on 10, mida see siis meile ütleb? See ütlebki täpselt siis selle samas konksu suurust. Et siin on siis owneri 12 on siis sellised konksud ja Volsanka 12 on sellised ja need on väiksemad. Ehk siis erineval tootjal siis on näiteks nagu siin on siis need numbrid ja konksu suurused erinevad ja isegi samal tootjal võib olla ka niimoodi, et number 12 konks võib olla näiteks antud suurused, mis siin on, kas suuremad või veel väiksemad. Kuidas nad selleni jõuavad või miks nii on, ei oska vastata. Ja siin on ka siis nüüd selline järgmine moment, et tuleb minna füüsiliselt poodi sinna leti juurde, vaadata nendele konksudele otsa, mis seal kõik on, valida välja siis oma selline endale siis meelepärane siis tootja, kas see on see owner, on see siis siin Cobra Professional, on see Volsanka, mis iganes, võtta näiteks siis kaks tootjat või siis kolm, kuidas kellegil meeldib ja nüüd võtsin nendele otsa vaadata, et millised need reaalsed suurused on, et millist suurust siis teil endal oleks vaja siis kalapüügis kasutada ja teha siis see valik, et kuskiltki interneti poest ja sealt on selline keeruline, et noh, võt mul meeldivad need owneri 12 konksud ja seal siis, nagu ma just mainisin, et seal ei näe niimoodi, et võtan uuesti need 12 konksud, tellin number 12, aga op, tulevadki need konksud kas suuremad või väiksemad. Et selline nagu minu sukkene nagu mõte ja arvamus, aga noh, iga üks otsustab ise. Nii, konksu suurused, et need võivad meil siis erineda. Nüüd järgmine. Konksu traadi läbimõõt. See on ka siis oluline asi, mida siis silmas pidada. Kuna siis owneril on siin peal on läbimõõt, ja olemas siin näiteks Cobra Professional ei ole, Volsankal ka ei ole, aga no, silmaga juba midagi on siin näha. Milleks siis on osad konksud siis nii-öelda peenema traadiga, osad on jämedama traadiga, aga see on siis vastavad selle söödale, et oleks võimalik neis kasutada siis matelli ja matelli saabki siis eduliselt panna siis konksule, mis on siis peenikese traadiga, sellepärast, et sellise aalastiilis jämeda konksu peale ei aja matelli mitte mingit moodi. Ja just siis meil siis kalad kasvavad erinevalt suureks, ma mõtlen, et latikas seal võib 30-40 kiloni kast, karp üldse seal
üle 20 ja nii edasi, koger ka seal, toekad, linaski ja nii edasi, säinad, turvad kõik kokku ja särjed, nurud, viidikad ja kõik muud kalad on siis sellised vähelikumad särg, võibolla seal maksimum kilo, üle natukene kõik. Võt, sellepärast ongi, et sellise ime peenikestraadist konksu või tõmba välja mingit 3 kilost latikat või siis 6 kilost karpi, see konks läheb lihtsalt sirgeks. Ehk siis reeglin on nagu sellised pisikesed konksud peenemast traadist reeglina, aga on ka neid number 12 ja seal number 16 konks, aga natukene sellised jämedamast traadist, et siin peab nagu seda vaatama. Aga jah, et nagu suurem konks, et siis ka nagu jämedam traat, kuigi siin praegu vaadata väga see nagu paika pealt, et need alumised on siin suht peenikesest traadist. Ja teine asi veel see ka, et kui see peenikses traadist konks suurema kala väljasikutamisel ei lähe tee sirgeks, on hästi aakmis, teine moment ta võib siis selle kala moka läbi lõigata ja see on just eriti aktuaalne voolavas veekogus, kui on see seisev vesi, siis seal juba on nagu asjad teistmoodi, et seal kala enda puhas jõud, seal enam nii-öelda voolu ei ole ja see ei aita nii-öelda kaasa kalale. Et siin peab siis leidma siis sellise kuldse kesktee katsetama. Selleks ongi vaja käia kalal, proovida, tuleb kogemus ja nii ongi. Nii. Siis sain ka sellest ilusti räägitud, milleks siis on peenike traat konksul, mis siis võib nagu juhtuda. Kui peenikese traadist konksule tuleb otsa suur kala, et see konks läheb kas sirgeks või siis lõikab kala moka läbi. Siin siis näitaks ära ka, et milline siis konksul siis nii-öelda see tema siis see tööpind, et kuidas ta peaks siis haakima, et konks siis peaks siis maksimum koormusele vastu, konks peab siis haakima, hoiab siis see samane osa siin, see kaar. See on siis see, et kui nüüd konks läheb mokka, on ilusti seal mokka taga kinni ja võt selliselt. Nii. Kui nüüd mingil põhjusel konks peaks minema kala mokka sinna luu sisse konksu teravikuga ja ta ei haaki siit, siis hakkavad probleemid. Et ka sellisest küllaltki tugevast traadist konks sellisel juhul võib ära painduda sirgeks, et teda võite proovida, et võtta selline nii, puutükk või mida iganes, et ma ootan, mis siin saab ja tõmmata või panna see konks sisse teravikuga siia sisse ja tõmmata. Näete, ega väga palju pingutama ei pea, kui see juba konks hakkab selliselt siit venima. Ta võib katki läida, juba venib. Sest kuna see on sellised jämedast traadist ja siin rohkem jõud rakendada, aga efekt oli näha, mis juhtub. Kui see sinna moka taha ennast haagib, siis selliselt õnnetult ega midagi teha ole. Läheb kala otsast, konks sirge, mõtleme, mis meil seal juhtus, miks juhtus ja tegutseme edasi. Kui kala on siis passiivne ja ta on kehvam võttel, siis sellised peenest traadist konksud on ka kergemad. Ehk kala siis nii-öelda imeb seda sööta sealt põhjast, eks ole, sissena. Ja kui ta on selline niigi loid ja võtto kehvad, siis selline jämedamast traadist konks on raskem. Siin on veel sööt otsas ja see võibki olla niimoodi haarab ja saab aru, et midagi on siin natukene valesti ja ongi kõik nii-öelda siis seda teist kolmandat haaramist enam ei järgnenud. Et siin on ka siis peenkeste traatisest konksud eelis. On siis selline päästede olemas, et mis siis on meil feeder kumm. Kuna ta siis venib ja summutab nii-öelda siis kala siis nii-öelda neid jõulisi tõmbeid. Siis on erinevat värvi, neid on erineva venivusastmega, erineva siis diameetriga. Hakkab seal mingist 0,6 kuni siis 1,6 ja kasutatakse ka siis seda stekkeri kummi veel
Ja siit siis ongi siis ütleme siis selle Feederkammiga üks pluss, et saab siis kasutada peenikest tamiili ja nii-öelda siis seda peenikese traadiga konksu suurte kalade püüdmisel. Miinuseid on võib-olla siis see, et suurem kala seal siis kilo poolteist seal latikas, kui see juba seal kalda ääres on, siis ta teeb neid viimaseid selliseid sööste asju veel, et kui see viiderkumm on väga selline veniv, ja, et siis läheb selle kala kahva saamisega aega, et ta teeb seal mida ta tahab. No, eriti see puudutab stekkeri kummi, mis venib tohutult ja sellega nagu on esine probleem. Ja võib-olla teine miinus, ei näe siis nii hästi neid õrnasid võtta, kuna see nagu jälle venib. Ja kolmandaks võiks öelda, et võib-olla et siis see haakimine ka ei ole siis võib-olla kõige parem, ja juhul kui siis konks on juba selline siis natukene nüri. Nii, nüüd konksude juurde tagasi tulles, siis meenus mul üks selline tähtis nüanss, mis on siis konksu teravus ja selle kontroll. No, konks on ikkagi üks, võib öelda, tähtsamaid osasid siis rakenduse juures. Et esmane kontakt ongi siis siit, kala haarab konksu koos söödaga, ja siit peab olema siis kõik meil hästi. Peab olema õige konks valitud, õieti söödastatud, ja konks peab olema terav, mis on siis ülitähtis. Ma olen kohanud sellist asja, et näinud, et inimesed kontrollivad konksu teravust küüne peal. Tõmmatakse siia neid jutte ja oi, väga hea terav. Vot sellist asja ei ole vaja teha. Sellepärast, et me püüame kala, aga mitte, ma ei tea, mingit soomuslooma, et kala suu ei ole selline kõva nagu küün, kondin seal on neid konte, jah, aga siiski kala suu on pehme. Ehk siis sellise tegevusega me kas juba teeme konksu nüridaks või siis alustame seda protsessina, jah. Siin küüne peal seda nagu teha ei ole otstarbeks, vaid siis mitte ka siis siin näpu peal, ja see nahkume siin ell, aga võt siin näpp otsa peal, kes siis kus, et see sama siis siit surnud nahka siin on. Ja kui siia juba see konks hästi kergelt juba nagu nakkub kinni niimoodi, siis on väga okeine, et siis on konks terav. Vot siin, mitte küüne peal. Nii. Ja loomulikult siia juurde veel, et siis nii-öelda, millal siis konks võiks olla nüri, et millised need märgid, signaalid on. Üks asi siis on, et saab aru seda, kui me söödastame konksu, võtame siit tõugu, et kui see sööt läheb siis siia hästi niimoodi kergelt otsa, et praktiliselt ei tunnegi, kuidas see tõuk siia nagu praegu läks, nagu võid mööda, nagu öeldakse, siis on nagu okei, et praktiliselt tõugul ei tule isegi sellest nagu mahla palju välja. Aga kui see konks on nagu nüristunud, siis on tunda just tõugu peal väga hästi, et juba läheb selline surve peale ja kõik nagu plõkte, siis on selline valge löga väljas, et või siis see konks libiseb siit maha, ei saa esimese teise korraga, et siis on juba nagu see üks märk on sööt. Teine märk on see, et alguses paneme siis selle rakenduse, püüame, kõik on hästi, üks kala, teine kala, nii iganes, ja mingi hetk hakkavad meil siis nii-öelda tühjad võtud või siis kala hakkab poole maa pealt või kalda ääres seal juba ära minema. Kui sellised asjad hakkavad pidevalt korduma, siis järelikult oleks aeg kontrollida konksu teravust. Et loomulikult ei ole mõtet seda teha peale iga kala väljapüüki. Noh, et mina seda ei tee, et sellistest märkidest nagu saab juba lähtuda. Nii. Nüüd siis konksu söödastamine. Et kui palju ja
oleks siis mõistlik seda sööta siia panna ja kui palju siis ei ole juba enam hea. Nii, vaatame siis, arutame siis selle momendi ka läbi, et siis on nüüd konks number 8. Siin nüüd, vaatame selle suurema konksuga, räägin ära. Ja kui palju siis oleks see konksule, siis teatud suuruse konksule normaalne panna söötena, kuhu nagu ei võiks panna, et alustaks siis siit konksu teraviku juurest, vot see vaba siit, see osa siit siis alates siis konksu teravikust kuni siis siiani, kus siis hakkab minema siis konks nii-öelda kaardu, see osa peaks olema kindlasti vaba. See on vajalik haakimiseks ja konksu teravik viisipüügil ütlesele peab olema vaba, seda ei tohi tõukudega kinni katta. Vastasel juhul hakkavad toimuma siis need tühjad võtted ja kalad hakkavad otsast ära minema. Teine nüanss, et siis siit olekski normaalne, kui see konksukaare pealt kuni siiani, kus ta hakkab minema siis ülesse siia konksu varre peale. Vot selle osa peal, kui on sööt, siis on nagu okei, et on see haakimine normaalne. Teine kord siis siia konksule on normaalne panna kolm tõuku, kala ei taha kolme tõuku. Temal on vaja neli või viis. Sellist asja juhtub, et ka nemad seal oskavad lugeda ja arvutada, et see on nii, et kes on pikemalt kui püügid tegelenud, see teab, et see on selliselt, et peab kogu aeg kombineerima siia sinna. Konksu varre peale siia edasi võib sööta panna, aga ei tohiks seda konksu siis, siin on sõlm ka meil, et ei tohiks siis seda konksu toppida täis siia täpselt selle sõlmeni ja veel peale punnitada. Miks? Kui nüüd sööt on meil konksu peal, siis ja see on täis topitud, siis kui nüüd konks ennast haagib, siis mis toimub? Konks läheb kalale mokka, läheb ja kui nüüd siit tekib vastusurve tänu sellele, et teil sööta liiga paljuna, siis see konks ei haagigi ennast normaalselt kala mokka, et ta jääb siis üks poolde vinnama. Ja, nüüd võib arvata kaks korda, mis siis hakkab juhtuma, vaid konks peab saama minna vabalt, võt selliselt siia kaare taha, nii nagu ma ennem näitasin. Vot siis on kõik hästi. Selleks siis ei ole mõtet toppida seda konksu tihedalt täis söödaga. Hakkavad probleemid, uskugi mind. Nii. Selline asi siis. No, vaatame siis korraks ära ka tõukudega siit reaalselt, et milline see siis söödastatud konks meil välja peaks nägema. Ehk siis normaalselt söödastatud konks. Ja ongi siis, konksud valitaksegi, nagu ma enne mainisin, et vastavad siis sellele kalale, mida te tahate püüda salatikas, linas, mis iganes, et siis ja sööd sinna juurde, et siis saaks nagu normaalselt, suurem kala tahab rohkem ka teine kord seda sööta. Ja siin siis antud juhul number 8 konks, ja vaatame, et palju siia siis oleks normaalne panna, kui see sööt oleks võtsi. Konksu kaare peal nii kolm, ütleme, et neljas tõuk veel ei oleks vägagi siia liigne. Siit on siis konksu teravik on siit vaba ilusti ja sööt on enamjalt siis selle konksu kaare peal, et kui nüüd kala siit haarab, on juba piisavalt see teravik väljas. Kui nüüd panna siis täis see konks, niimoodi. Võtame siit neid elukaid juurde. Nii, kolm tõukune peal juba. Neli. Vaatame, palju see pressida saab. Neli, viis.
tõuku ja natukene juba siit varre pealt tuleb neid tõukesi allapoole, et kooksud eraõik on praktiliselt kinni kõik. Näeb ilus välja kõik, aga võt selliselt söödastatud konks ikka väga hästi oma tööd ei teene. Hakkavad kalad otsast minema, hakkavad toimuma tühjad haakimised ja selline asi. Ja see on kõik väike nüants, et on pantud väikse konksu peale siis palju söötanud. Nii et selle peale tasub mõelda. See on jälle praktika kogemused ja teatud nüantse siis konksu söödastamisel. Arvestadama. See puudutab nii maisi, seal kui ussi ja nii edasi. Nii, sellega ma usun ka, et saime minut ühele poole. Tundub, et konksudest on siis nüüd jutt ära räägitud, nii palju kui on minu tähelepanekud, nii palju kui ma oskan siin sellest rääkida. Ja edasi siis viimane asi on siis juusrakendus. On ka tekitanud seal küsimusi, kuidas, miks, põnev asi, jah? No, on põnev asi, et karpkala püük ilma selle rakenduseta on kehvavõitu ja saab ka püüda siis mitte ainult karpkala, vaid kõiki ülejäänud kalasid. Sellel on nüüd sellist suuremat sorti suud, et seal karbil enam-vähem ja et nad säinad, seal turbad, latikas ja linaski ja nii edasi. Kõigepealt siis konks, millist siis konksu võiks kasutada, millist võiks siis nagu võibolla vähem kasutada. Siis võtame siia veel on siis kaks sellist näidet, et karbi konksud on reeglina siis sellised oma kujuga, ehk nagu seen on siin selline, siis kutsutakse teda siis banaan ja miks ta siis selline on, aga võt siis sellise kujuga konksu siis töö, ehk see mehaanika nüüda siis kalamokka tungimisel on siis hea, ehk selline on kõige parem, jah, ega palju midagi välja ei ole mõeldud, aga selline konksu kuju siis võimaldab konksu seda tööd korralikult nii-öelda teana. Neid on ka siis selliseid, siin on see väiksem konkskil, et tavaline õnge konks, et sirge, et need ei ole siis, ütleme, nii hea selle siis mehaanikaga, kui siis on see nagu banaan. Kui siin nüüd see kõrv painutada 45 graadi alla, ehk need selline nagu nimega white cape on selle konksu nimi, et ongi tavaline konks, aga lihtsalt on ainult see kõrv painutada siia alla poole, et see on ka nagu karbi püügiks mõeldud konksna. Sellise konksu mehaanika ka on parem kui võt sellise tavalise konksu, aga võib ka kasutada täiesti neid tavalisi, et just latikat ja muud kalad, siis ei ole hullu sellest mitte midagi. Et just see puudutab karpkala püüki, et seal on omad sellised viguritega konksu, et omad kujud nendel antud. Kuna siis konksul on üks serv, on siis nii-öelda monoliitne läheb, siis see kõrv on painutatud siia varre ligi tagasi. Ja siin tavaliselt siis see ots on selline 90 graadi, jah, masin seda lööb sealt, traati parajaks painutab ära, aga need servad võivad olla siin teravad. Ja siit tuleb ka siis nüüd üks nüants. Ja hakkame pihta. Kõigepealt siis millist lipsumaterjaali siis kasutada selle rakenduse tegemiseks, et kasutada võib nii nööri kui ka tamiili. Ja kasutan mina ka mõlemat, et minul endal on varustus siis selline nöör hetkel 0.19 ja rääkides kohe siis nöörist, siis
nöör peaks olema siis kindlasti pehme, mitte selline traat, nagu näete, on see. Ja selline. See on täiesti tavaline spinningu nöör, ei pea mingi olema eriline asi. See on selline traat, et osad nöörid on kaetud mingi asjaga, et ta on selline, see on mul näidis. Aga see on selline hea pehme, et epidamiiline, mingi parem. Miks siis pehme? Siis on lihtne, et siis see konksu keeramise mehaanika on parem. Tamiilid on jäigemad ja tamiil ei lase siis sellel konksul nii eduliselt kalamokka siis keerata. Nii. Aga peenikeste tamiilide puhul see nii väga hull nüüd ei ole, et võib siis neid tamasid lipsu tamiile kasutada, et millised see siis jämedus viimane on. No, ma arvan, et selline 0,16 võibolla võiks olla selline viimane ja kuni 0,2, no, see vahemik. Aga kellel on nagu siis soovi, võib ju katsetada seal peenema tamiiliga ja vabalt kasutada, et neid samasid sellised väiksed konksukesid teha, siis see tõugupundar selline siis väiksem ja noh, teinekord ongi kala jälle selline ka jonnib ja tal ei ole tuju võtta, siis võibolla siis nöörne jääb seal nähtavam, et tamiilid on ka siin eri, et on suksed kämod ja kõik muud suksed, et siis võib olla see tamiiliga see efekt nagu parem, et mõlemat varianti tuleb proovida ja sellega nüüd siis selle koha pealt ka kõik materjal, jah, nii no, seome nüüd selle rakenduse valmis. Nii, eemalt siis siin on valmis tehtud teaks tavaline selline aas, ja seda sõlme olen ma ka juba näitanud, kuidas see käib, et tavaline siis aas läbi aasa, mis teaks, nagu siis siin on need valmis lipsud, tavaline selline siis aas. No, võib olla siis selline ikkagi võimalikult väike, et ei ole vaja sellist pikka 3 sendist siia teha, et ikkagi sellike väiksem. No. Maksimus ikka sentimeeter pikk, et või veel väiksem, et on ta selline miniatüürne. Nii, tegime siis selle sõlme ära. Nii, järgnevalt tegelikult peaks panema siis siia juusele juba ära siis nöelda siis sööda poili. Ja ütleme nii, võt see kork praegu imiteerib mul seda poili. Ja mis siin, see, mille pärast tegime. Aga on selline reegel, et siis poil, mis iganes sööt, ei tohi siis olla võt, konksu peal selliselt. Siis see konksu mehaanika on rikutud ja ta ei hakka toimima nii nagu ta peab. Vaid siit sellest konksu siis tagumisest kaarest peab minema eemale. Ja no, selline standard on siis 3 mm kuni seal 0,5 cm. Ja pigem siis pikem see juus kui siis nagu lühem. Üks selline äärmus on veel, et tehakse selliselt, et kui niimoodi liigutud, et siis see poil sööt, mis siin on, et see siis kergelt riivab seda nii-öelda siis konksu seda tagumiskaart. Aga soovitaks siiski teha see selline 0,5 cm teemal, siis on nagu kõik okei. Okay. Selleks peakski panema siis kõigepealt siia juusele poili ja siis hakkama siis nii-öelda tegema seda sõlme, et tõmbame selle pikkuse siit parajaks. Ja näitame selle peale ära, et on sellised 0,5 cm. Nii, siis võib selle poili ära võtta, siit fikseerime ära ja hakkame siis seda sõlme siia moodustama. Nii, järgmine asi. Lips tuleb alati panna siis selle rakenduse tegemisel ot siit ülevalt konksu teraviku poole. Mitte kunagi siis tagurpidi konksu teraviku poolt ülespoole, siis ei hakka ka see rakendus jälle õieti tööle. Nii, sellega on selge, paneme siis selle lipsu otsa siit läbi, tõmbame ta siit sirgu ja ennem ma siis mainisin sellest konksu siis lahtisest kõrva osast, et kuna see võib olla terav, siis nii-öelda nende ringide tegemist ümber selle konksu varre ei tohi alustada siit selle lahtise osa poolt. Siis näete esimene see ring ja teine läheb siia kohe siit lähedate, kui sõlm nüüd kokku tõmmata ja kala veel tuleb, siis võib siia tõmmata vahele ja siit selle terava servaga ära lõhkuda. Sellised on soovitused ja sellised on ka mina kogu aeg teinud. Nii, ehk siis hakkame siis siit sellele lahtse osale vastupidisest suunast minema otse selliste tihedate ringidega.
ja liigume liigumiseni edasi. Nüüd selline ka üks niisugune reegel, et see rakendus siis töötaks normaalselt, tuleb siis minna selle nende ringidega välja ot siia maani, et selle konksu teraviku nii, et siis nagu loetakse kõige parem varianti, kus siis see rakendus siis keerab ennast nii-öelda siis kõige paremini, isegi siis natukene mööda, et kui me sõlme kokku tõmbame, siis see juus, mis siit siis välja tuleb, jah, see juus meil siin, kui õigemini läheb sööd, et võt, selle koha pealt ta enam siia edasi siis ei liigu, vaid jääbki siia selle konksu teravikuga ühe joone peale. See oleks siis hea variant. Nii, no see no, siia sinna natukene ei ole hullu, tegelikult neid rakendusi on siin igasuguseid, et sellest räägin hiljem, kui karpkala püük lahti läheb, et siis sealt tuleb ka juttu nendest rakendustest, püüdmisest ja nii edasi. Nii, see siis praegu viidri püügiks, no, kui see ei tulegi nii ideaalselt välja esimest korrast, ei olegi midagi hulluna. Nii, ja oleme siis siiani ära need ringid teinud ja nüüd siis liigume tagasi täpselt samas suunas, aga enam ei liigu tihedalt, võid siis sellise suurema sammuga. Nii, ja, no, neid ringe võib siia tulla siin 3, 4 ja jällegi, et ei pane siis nüüd seda lipsu jälle siis siit hetkel, kui see ring nagu lõpetada selle lahtise kõrva poolt, et me teeme veel siia sellise ringi peale, et see lips tuleks teiselt poolt ja alles siis paneme läbi selle lipsu siit tamiili õigemini. Nii. Ja jällegi ülevalt alla konksu teraviku suunas. Kindlasti, mitte tagurpidi, muidu see asi ei tööta ja tõmbame siis selle asja siit kokku ja nüüd siis vastavalt sellel konksule siis üks ole selline see praegu siis ekstraktor siin sobib midagi sellist, mis konksu kaare siis ilusti läheb, et ei vigastaks konksu ja siit siis selliselt tõmbame selle sõlme kokku ja on meil see rakendus valmis, jääb üle ainult söödastada ja hakata püüdma. Siis väike nüanss on veel ka siin juures, et see juus, mis siit siis välja tuleb, see ei tohiks peale sõlme kokku tõmbamist tulla siit niimoodi külje pealt. Kas ühelt poolt või teiselt poolt. Et selle peab siis siit tagasi sättima, seda saab niimoodi teha. Oot selliselt siia keskel, et ta tuleks siis võimalikult siit konksu selja pealt. Jällegi haakimisel selline vajalik asi ja seda sõlme saab siit niimoodi ka natukene näppudega mudida vasakule paremale, et seda asja sättida, et selline asi ka veel silmas pidada. Nii, nüüd siis vaatame ära siis selle viimase osa, et kuidas siis oleks mugav panna siia siis sööt otsa, et antud juhul siis tõuk, et saab siia panna siis jah poile seemneid, seda me täna ei puuduta, et just siis tõuk. Ja ennem kui sinna veel liigume, siis on olemas ka sellised asjad, nagu siis tõuguklipid. Vot need näevad välja selliselt ja reegel selle tõuguklipiga sidumisel on täpselt see sama, et ei oleks see tõuguklip siin niimoodi peal, vaid ta oleks ka siis eemal, et arvestades siis seda kõige pikemat osa siia konksu kaare poole, kus siis on tõuguklipil see aas, kus kinni siduda see, sellest siis see vahema võtta ja teha siia siis tavaline sõlm, millega sõlmitakse konks ja lipsu külge ja ongi ta olemas, et siin on nii palju siin lihtsam, et ei pea siis kaasas kandma igasid abivahendeid, nõelad ja poilinõelad ja nii edasi, et nagu sellised. Aga kui kasutada klippi, siis võiks olla siis eriti selliste väikeste klippide puhul, võiks olla sellised näpitsad ja hea isegi, kui neid oleks kaks, no,
nüüd siia oleme siis ajanud tõugud peale, siis noh, siia peab panema suht tihedalt, et see traat ilusti ära katta, et nagu ei jääks kuskiltki seda traati nagu näha, et kasulik on niimoodi, et siis pärast on juba, näpud on suured, on kehva, seda asja panna lukkuna, siis võtame siit niimoodi näpitsatega kinni, et ei vigastaks siis sõlme ja saame siit siis panna selle klipi lukku ja isegi veel parem on kaks sellist väikest näpitsat, hopp, ja ongi ta ilusti kokku pandud. Muidugi me hakkame siin tegema seda näppude vahel siin, siis me litsume need tõud siin lömmi ja tapame nad ära siin, nad ei ole enam nüüd elavad ja edasi, et on nagu ebamugavad selleks siis veel selline teema selle tõuguklipiga. Nii, et siin midagi keerulist ei ole. Okei, paneme siis need tõugud siis siia ka nüüd külgena. Vot, siin nad on. Mingi aeg ma siis kasutasin siis sellist asja, mis siis on ka seemne nõel nii-öelda, et siin on ka siukene väikene siis selline kida, et sai siis siia ajada need otsa. No saab, ei ole kõige parem, see läheb siin jämedamaks siin edasi, tõugud lähevad katki, no ja ei ole kõige mugavam. Teine variant, mis ma kasutasin, oli siis tavaline õmbulusnõel, siis tamiilselt silmast läbi nõela peale ja no täitsa okeina. Aga siin siis ma ise ka trehvasin nüüd YouTube'is sellise asja peal, et nagu süstla nõelna. Jah, meditsiiniline instrument hästi teravna ja seest on süstla nõel tühi, et juba ma usun, et taipate ära, mis ja kuidas on. Hästi lihtne. Võtame siis mingi 5 milliliitrilise süstla nõel, no neid on erinevad, et apteekist on kindlasti saada. Võtame siis need tõugud ja paneme need siia siis peale. Siit siis niimoodi otsapidine. Ja siia siis, kui palju siis neid tõuke panna, selle otsustab igaüks juba ise. Mina olen teinud sellised toekad puntrat latikale, et sa oled ka sellised seal 15 tõuku, isegi 20, korralik selline sööt, et teine kord see latikale suurele kalale on väga meelt mööda ja nüüd siis tulla tagasi konksude juurde, siis ega ma tahaks näha, kui siin mingi isegi number 8 või 6 konksule panete peale selle 15 ja 20 tõuku, ega ikka jaja külne. Vot selleks on ka nagu selle juus rakenduse selline ka eelis, et nii, ma nüüd lugema praegu ei hakka, et siin, et võtame selle nõela siia enam-vähem täis. Nii, vot sellised nad on siis meil siin peal. Nüüd tamiil, millega siis siduda tõugud siia siis selle juuse külge, võiks olla selline 0,10, noh, seal 0,12, et ikkagi siis nagu peenikene. Et see on vaja ka siit pärast ära saab. Nii, nüüd on meil tõugud siin nõela peal ja nüüd on vaja siis saada need juuse külge. Proovisin mina siis siit tagant nagu seda asja siit läbi saada, läheb nagu natukene aega, et on see 90 kraadi siin see ots alt, et ei ole nii mugav siin panna seda tamiili sisse ja siis otsid sama, sest süstla nõela otsast on väga hea seda teha. Lükkame selle nüüd siit läbi. Ja ongi lihtne, tõmbame siis tõugud siia tamiili peale ja nad on siin olemas. Nüüd, no see süstla nõel on selline lühikene, ütleme, et noh, emaja peal ma paneks siia enam-vähem veel sama palju juurde, siis ongi lihtne, et paneme esimese portsu ära, eks ole, ja võtame selle süstlast välja, paneme veel siia jälle ja tõmbame siia juurde neid nii palju, kui kellelgi soovi on. Ja võib neid 100 tükki ka panna sellised. Nii, süstla nõel. Minu arust esialgi tundub väga mugav vahend selle aegne. Nii, tõugud on siis meil siin peal, nüüd siis sõlme. Alguses siis üks sõlm. Tõmbame siis viisakalt selle
selle pundi siia kokku niimoodi, et tekiks niisugune pundar, kõvasti ei sõlma, muidu siis lõikame tõugud läbi, teeme ühe sõlme, järgmise sõlme. Nii, siia võimast kahest piisab. Võtame siit jupikese, lõikame ära siit, et tamiili siia nagu kokku hoida väga ei ole mõtet, et teha nagu siis need, see lõik selline paras pikse, et oleks aga mugav majandada ja pärast saab liigselt otsalt ära lõigata. Nii, siin on sõlmed tehtud, nüüd siis ühest otsast ajame siia siis selle juuse peale ja siin siis samamoodi. Aga siin on nüüd selline väike nüants, et siin siis nüüd ei ole mõtet tõmmata seda sõlme kokku niimoodi, et tihedalt ümber siis selle juuse. Vaid jätagi võt siis selline nagu ring siia, ja, et natukene päris kokku ei tõmbana. Mille jaoks on see vajalik? Kui nüüd meil on vaja siin tõugud välja vahetada, siis meil on vaja ka ära saada seda miilsit. Kui me tõmbame selle siia kõvasti kokku, siis väga probleemne saab see olema ja ma arvan, et seda väga ei saagi, et kui siit nüüd hakata kuidagi noaga midagi siit ära lõikama, siis teeme selle juuse aasa lihtsalt katki ja tamiili samamoodi ja me peame jälle uue rakenduse siduma. Sellepärast, et ongi, et seda teist sõlme ei tõmbame kokku, et jätame siis sellise väikese aasa siia ja siia teeme siis veel üks sõlm. Kaks ja kokku siit ka kolm sõlme võite, aga neli sõlme, nii kuidas keegi arvab, et on kindlam. Nii, op, ja liigsed otsad siis lõikame ära, on mugav on seda teha kääridega ja siin ta nüüd on. Loomulikult see kaugus ei ole siin õige, et see lihtsalt on praegu näidis, et see peaks olema siin selline nagu lähemal. Et ka väga kaugel ei ole näiteks latika puhul mõtet teha, et lihtsalt see kala, kui ta haarab siit need tõugupuntrad, et ta ei pruugi jõuda selle konksunina. Ja lihtsalt on tühjad võtud ja ta ei saa aru, millest asi toimib. Sellepärast ikkagi sellest lähtuda sellest poolest sentimeetrist ja sentimeetrist. Ja arvetada sellega, et kui sõlme kokku tõmbate, siis natukene tuleb see juus konksule lähemale. Ja ei olegi midagi nüüd teisele poole ka siis aas rakenduse külge ja nagu öeldakse, et igatahes vettena. Vot siis täna siis selliselt ja näitan siis ära ka siin kui imiteeritud see kala suu, et kuidas siis seda asja kontrollida, et see rakendus töötaks. Ja saab seda teha ka selliselt käe peal, nüüd tehaks, et kui nüüd see peopesa peale siia hakkame nüüd seda konksu siit tõmbama, siis see osa siin imiteerib nüüd siis kala siis seda alumist mokka ja kui konks niimoodi siis keerab ennast, on kõik hästi, kui see konks peaks siit nagu üle libisema selliselt, siis ei ole hästi siin rakenduse sidumisega midagi valesti teeme. Kas on see tamiili ka jäid, kui tamiili peal on võim siis pantud siis siit kõrvast see valesti, näiteks on siit üles poole pantud läbi ja nii edasi, siin peab nagu vaatama, mis nagu tagurpidi teil on või valesti seal. Või siis see juuse vahe ei klapin. Nii, aga nüüd siis kala haarab meil, jah. Sööt on lõugade vahel, nüüd hakkab kuugi poole suunas liikuma, kus siis siin on suug lahti, siigi vahet ei ole. Ma räägin, et on pigistanud lõuad kinni, kui onks, kui varst tuleb siit välja. Ja näete, põmmu toimub selline asi. Konks siis keerab ennast kalamokka ja see asi on õige, siis võt, juhtub selline asi ja ongi kalakonks otsas, ehk siis see rakendus on puhtalt ise haakiva loomuga, siin esimese tõmbe peale ei ole vaja seda õnge haarata, et lasta võtab sinna, tõmbab see 2-3 korda, et isegi rohkem, see õng võib rahulikult olla eemale pantud, seal paar-kolm meetrit, et see kala ise jääb siin otsa, pärast siis lihtsalt kerge haakimine, et konks siis läheks lõpuni siia niimoodi sisse ja ongi ta olemas, et see on selline eelis selle rakendus.
Nii, selleks korraks kõik, et usun, et oli aru saada.